Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 굽은 세존 아라한 정등각께 절합니다. 11월 30일 아침 독송 시작합니다. Abhisanda Suttaṃ, Saṃ. Atthi me bhikkhave puññābhisandā kusalābhisandā sukhasāhārā sovakkikā sukhāvipākā cakkasaṃvattanikā iṭṭhāya kandhāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattati. Katame aṭṭha? Idha bhikkhave ariyasāvako buddhaṃ saraṇaṃ gato hoti. Ayaṃ bhikkhave paṭhamo puññābhisando kusalābhisando sukhasāhāro sovakkiko sukhāvipāko cakkasaṃvattaniko iṭṭhāya kandhāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattati. 비구들이여, 공덕을 쌓고 유익을 쌓고 행복의 자량이 되고 하늘로 연결되고 보가 행복이고 하늘로 이끄는 이런 여덟 가지는 원하고 좋아하고 마음에 드는 이익과 행복으로 이끈다. 어떤 여덟인가? 여기 비구들이여, 성스러운 제자는 의지처인 부처님에게로 간다. 이것이 비구들이여, 공덕을 쌓고 유익을 쌓고 행복의 자량이 되고 하늘로 연결되고 보가 행복이고 하늘로 이끄는 첫 번째 것인데, 원하고 좋아하고 마음에 드는 이익과 행복으로 이끈다. Puna cāparaṃ bhikkhave ariyasāvako dhammaṃ saraṇaṃ gato hoti. Ayaṃ bhikkhave dutiyo puññābhisando kusalābhisando sukhasāhāro sovakkiko sukhāvipāko cakkasaṃvattaniko iṭṭhāya kandhāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattati. 다시 비구들이여, 성스러운 제자는 의지처인 가르침에게로 간다. 이것이 비구들이여, 공덕을 쌓고 유익을 쌓고 행복의 자량이 되고 하늘로 연결되고 보가 행복이고 하늘로 이끄는 두 번째 것인데, 원하고 좋아하고 마음에 드는 이익과 행복으로 이끈다. Puna cāparaṃ bhikkhave ariyasāvako saṅghaṃ saraṇaṃ gato hoti. Ayaṃ bhikkhave tatiyo puññābhisando kusalābhisando sukhasāhāro sovakkiko sukhāvipāko cakkasaṃvattaniko iṭṭhāya kandhāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattati. 다시 비구들이여, 성스러운 제자는 의지처인 성자들에게로 간다. 이것이 비구들이여, 공덕을 쌓고 유익을 쌓고 행복의 자량이 되고 하늘로 연결되고 보가 행복이고 하늘로 이끄는 세 번째 것인데, 원하고 좋아하고 마음에 드는 이익과 행복으로 이끈다. Pañcimāni bhikkhave dānāni mahādānāni aggaṇyāni rataṇñāni vañcaṇyāni purāṇāni asaṅkiṇṇāni asaṅkiṇṇapuppāni na saṅkīyanti na saṅkīyissanti appaṭikaṭṭhāni samaṇehi brāhmaṇehi viññūhi. Katamāni pañca? Idha bhikkhave ariyasāvako pāṇātipātaṃ pahāya pāṇātipātāpattivirato hoti. Pāṇātipātāpattivirato bhikkhave ariyasāvako aparimāṇānaṃ Sattānaṃ abhayaṃ deti, averaṃ deti, abyāpajjhaṃ deti. Aparimāṇaṃ sattānaṃ abhayaṃ datvā, averaṃ datvā, abyāpajjhaṃ datvā, aparimāṇassa abhayassa averassa abyāpajjhassa bhāgī hoti. Idaṃ bhikkhave paṭhamaṃ dānaṃ mahādānaṃ akkaṇṇaṃ ratanaṃ vasaññaṃ purāṇaṃ asaṅkīṇṇaṃ asaṅkīṇṇapupphaṃ na saṅkīyati na saṅkīyissati. Appaṭighātaṃ samaṇehi brāhmaṇehi viññūhi. Ayaṃ bhikkhave catuttho puññābhisando kusalābhisando sukhasāhāro sovākiko sukhavipāko saggasaṃvattaniko. Iṭṭhāya kantāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattati. 비구들이여, 다섯 가지 보시가 있다. 가장 높은 것이라고 알려지고, 오래되었다고 알려지고, 계보라고 알려지고, 고대로부터 전해오고 오염되지 않은 것이어서 이전에도 오염되지 않았고 오염되지 않은, 그리고 오염되지 않을 위대한 보시인데, 현명한 사문 바라문들에 의해 책망받지 않는 것이다. 어떤 다섯인가? 여기 비구들이여, 성스러운 제자는 생명을 해치는 행위를 버렸기 때문에 생명을 해치는 행위로부터 피한 자이다. 비구들이여, 생명을 해치는 행위로부터 피한 성스러운 제자는 무량한 중생들에게 두려움 없음을 베푼다. 원망 없음을 베푼다. 거슬림 없음을 베푼다. 무량한 중생들에게 두려움 없음을 베풀고 원망 없음을 베풀고 거슬림 없음을 베푼 뒤에 무량한 두려움 없음과 원망 없음과 거슬림 없음을 나누어 가진다. 이것이 비구들이여, 첫 번째 보시이다. 가장 높은 것이라고 알려지고, 오래되었다고 알려지고, 계보라고 알려지고, 고대로부터 전해오고 오염되지 않은 것이어서 이전에도 오염되지 않았고 오염되지 않은, 그리고 오염되지 않을 위대한 보시인데, 현명한 사문 바라문들에 의해 책망받지 않는 것이다. 이것이 비구들이여, 공덕을 쌓고 유익을 쌓고 행복의 자량이 되고 하늘로 연결되고 보가 행복이고 하늘로 이끄는 네 번째 것인데, 원하고 좋아하고 마음에 드는 이익과 행복으로 이끈다. Puna cāparaṃ bhikkhave ariyasāvako adinnādānaṃ pahāya adinnādānā pattivirato hoti. Adinnādānā pattivirato bhikkhave ariyasāvako aparimāṇānaṃ sattānaṃ abhayaṃ deti, averaṃ deti, abyāpajjhaṃ deti. Aparimāṇānaṃ sattānaṃ abhayaṃ datvā, averaṃ datvā, abyāpajjhānaṃ datvā, aparimāṇassa abhayassa averassa abyāpajjhassa bhāgī hoti. Idaṃ bhikkhave dutiyaṃ dānaṃ mahādānaṃ akkaṇṇaṃ ratannaṃ vasaññaṃ purāṇaṃ asaṅkīṇṇaṃ asaṅkīṇṇapupphaṃ na saṅkīyati na saṅkīyissati. Appaṭikaṭṭhaṃ samaṇehi brāhmaṇehi viññūhi. Ayaṃ bhikkhave pañcamo puññābhisando kusalābhisando sukhasāhāro sovākiko sukhavipāko saggasaṃvattaniko. Iṭṭhāya kantāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattati. 다시 비구들이여, 성스러운 제자는 주지 않는 것을 가지는 행위를 버렸기 때문에 주지 않는 것을 가지는 행위로부터 피한 자이다. 비구들이여, 주지 않는 것을 가지는 행위로부터 피한 성스러운 제자는 무량한 중생들에게 두려움 없음을 베푼다. 원망 없음을 베푼다. 거슬림 없음을 베푼다. 무량한 중생들에게 두려움 없음을 베풀고 원망 없음을 베풀고 거슬림 없음을 베푼 뒤에 무량한 두려움 없음과 원망 없음과 거슬림 없음을 나누어 가진다. 이것이 비구들이여, 두 번째 보시이다. 가장 높은 것이라고 알려지고, 오래되었다고 알려지고, 계보라고 알려지고, 고대로부터 전해오고 오염되지 않은 것이어서 이전에도 오염되지 않았고 오염되지 않은, 그리고 오염되지 않을 위대한 보시인데, 현명한 사문 바라문들에 의해 책망받지 않는 것이다. 이것이 비구들이여, 공덕을 쌓고 유익을 쌓고 행복의 자량이 되고 하늘로 연결되고 보가 행복이고 하늘로 이끄는 다섯 번째 것인데, 원하고 좋아하고 마음에 드는 이익과 행복으로 이끈다. Puna caparaṃ bhikkhave ariyasāvako kāmesu micchācāraṃ pahāya kāmesu micchācārappaṭivirato hoti. Kāmesu micchācārappaṭivirato bhikkhave ariyasāvako aparimāṇānaṃ sattānaṃ abhayaṃ deti, averaṃ deti, abyāpajjhaṃ deti. Aparimāṇānaṃ sattānaṃ abhayaṃ datvā, averaṃ datvā, abyāpajjhaṃ datvā, aparimāṇassa abhayassa averassa abyāpajjhassa bhāgī hoti. Idaṃ bhikkhave tatiyaṃ dānaṃ mahādānaṃ aggaṇṇaṃ rattaññaṃ vaṃsaññaṃ purāṇaṃ asaṃkiṇṇaṃ asaṃkiṇṇapupphaṃ na saṃkiyati na saṃkiyissati. Appaṭikuddhaṃ samaṇehi brāhmaṇehi viññūhi. Ayaṃ bhikkhave chattho puññābhisando kusalābhisando sukhasāhāro sovākiko sukhavipāko saggasaṃvattaṇiko iṭṭhāya kantāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattati. 다시 비구들이여, 성스러운 제자는 음행에 대한 삿된 행위를 버렸기 때문에 음행에 대한 삿된 행위로부터 피한 자이다. 비구들이여, 음행에 대한 삿된 행위로부터 피한 성스러운 제자는 무량한 중생들에게 두려움 없음을 베푼다. 원망 없음을 베푼다. 거슬림 없음을 베푼다. 무량한 중생들에게 두려움 없음을 베풀고 원망 없음을 베풀고 거슬림 없음을 베푼 뒤에 무량한 두려움 없음과 원망 없음과 거슬림 없음을 나누어 가진다. 이것이 비구들이여, 세 번째 보시이다. 가장 높은 것이라고 알려지고 오래되었다고 알려지고 계보라고 알려지고 고대로부터 전해오고 오염되지 않은 것이어서 이전에도 오염되지 않았고 오염되지 않은, 그리고 오염되지 않을 위대한 보시인데, 현명한 사문 바라문들에 의해 책망받지 않는 것이다. 이것이 비구들이여, 공덕을 쌓고 유익을 쌓고 행복의 자량이 되고 하늘로 연결되고 보가 행복이고 하늘로 이끄는 여섯 번째 것인데, 원하고 좋아하고 마음에 드는 이익과 행복으로 이끈다. Puna caparaṃ bhikkhave ariyasāvako musāvādaṃ pahāya musāvādappaṭivirato hoti. Musāvādappaṭivirato bhikkhave ariyasāvako aparimāṇānaṃ sattānaṃ abhayaṃ deti, averaṃ deti, abyāpajjhaṃ deti. Aparimāṇānaṃ sattānaṃ abhayaṃ datvā, averaṃ datvā, abyāpajjhaṃ datvā, aparimāṇassa abyāpajjhassa averassa abyāpajjhassa bhāgī hoti. Idaṃ bhikkhave catutthaṃ dānaṃ mahādānaṃ aggaññaṃ rattaññaṃ vaṃsaññaṃ purāṇaṃ asaṃkiṇṇaṃ asaṃkiṇṇapupphaṃ na saṃkiyati na saṃkiyissati. Appaṭikuddhaṃ samaṇehi brāhmaṇehi viññūhi. Ayaṃ bhikkhave sattamo puññābhisando kusalābhisando sukhasāhāro sovākiko sukhavipāko saggasaṃvattaṇiko iṭṭhāya kantāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattati. 다시 비구들이여, 성스러운 제자는 거짓을 말하는 행위를 버렸기 때문에 거짓을 말하는 행위로부터 피한 자이다. 비구들이여, 거짓을 말하는 행위로부터 피한 성스러운 제자는 무량한 중생들에게 두려움 없음을 베푼다. 원망 없음을 베푼다. 거슬림 없음을 베푼다. 무량한 중생들에게 두려움 없음을 베풀고 원망 없음을 베풀고 거슬림 없음을 베푼 뒤에 무량한 두려움 없음과 원망 없음과 거슬림 없음을 나누어 가진다. 이것이 비구들이여 네 번째 보시이다. 가장 높은 것이라고 알려지고 오래되었다고 알려지고 계보라고 알려지고 고대로부터 전해오고 오염되지 않은 것이어서 이전에도 오염되지 않았고 오염되지 않은 그리고 오염되지 않을 위대한 보시인데 현명한 사문 바라문들에 의해 책망받지 않는 것이다. 이것이 비구들이여 공덕을 쌓고 유익을 쌓고 행복의 자량이 되고 하늘로 연결되고 보가 행복이고 하늘로 이끄는 일곱 번째 것인데 원하고 좋아하고 마음에 드는 이익과 행복으로 이끈다. Puna cāparaṃ bhikkhave ariyasāvako surāmerayamajjapamādaṭṭhānaṃ pahāya surāmerayamajjapahādaṭṭhānapattivirato hoti. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānapattivirato bhikkhave ariyasāvako aparimāṇānaṃ sattānaṃ abhayaṃ deti, averaṃ deti, abyāpajjhaṃ deti. Aparimāṇānaṃ sattānaṃ abhayaṃ datvā, averaṃ datvā, abyāpajjhaṃ datvā, aparimāṇassa abhayassa averassa abyāpajjhassa bhāgī hoti. Idaṃ bhikkhave pañcamaṃ dānaṃ mahādānaṃ aggaññaṃ rattaññaṃ vañcaññaṃ purāṇaṃ asaṅkiṇṇaṃ asaṅkiṇṇapupphaṃ na saṅkīyati na saṅkīyissati appaṭikkuttaṃ samaṇehi brāhmaṇehi viññūhi. Ayaṃ kho bhikkhave aṭṭhamo puññābhisando kusalābhisando sukhasāhāro sovākiko sukhāvipāko saṅghasaṃvattaniko hitāya kantāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattati. Ime kho bhikkhave aṭṭha puññābhisandā kusalābhisandā sukhasāhārā sovākikā sukhāvipākā saṅghasaṃvattanikā hitāya kantāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattantīti. 다시 비구들이여, 성스러운 제자는 술과 발효액 등 취하게 하는 것 때문에 방일하게 머무는 것을 버렸기 때문에 술과 발효액 등 취하게 하는 것 때문에 방일하게 머무는 것을 피한 자이다. 비구들이여, 술과 발효액 등 취하게 하는 것 때문에 방일하게 머무는 것을 피한 성스러운 제자는 무량한 중생들에게 두려움 없음을 베푼다. 원망 없음을 베푼다. 거슬림 없음을 베푼다. 무량한 중생들에게 두려움 없음을 베풀고 원망 없음을 베풀고 거슬림 없음을 베푼 뒤에 무량한 두려움 없음과 원망 없음과 거슬림 없음을 나누어 가진다. 이것이 비구들이여 다섯 번째 보시이다. 가장 높은 것이라고 알려지고 오래되었다고 알려지고 계보라고 알려지고 고대로부터 전해오고 오염되지 않은 것이어서 이전에도 오염되지 않았고 오염되지 않은 그리고 오염되지 않을 위대한 보시인데 현명한 사문 바라문들에 의해 책망받지 않는 것이다. 이것이 비구들이여 공덕을 쌓고 유익을 쌓고 행복의 자량이 되고 하늘로 연결되고 보가 행복이고 하늘로 이끄는 여덟 번째 것인데 원하고 좋아하고 마음에 드는 이익과 행복으로 이끈다. Paṭhamamettāsuttaṃ. 자애경 1. Cattāro me bhikkhave puggalā santo saṃvijjamānā lokasmiṃ. Katame cattāro? Idha bhikkhave ekañca puggalo mettāsahagatena cetasā ekaṃ divaṃ pharitvā viharati. Tathā dutiyaṃ, tathā tatiyaṃ, tathā catutthaṃ. Iti uddhamadho tiriyaṃ sabbadhi sabbattatāya sabbāvantaṃ lokaṃ mettāsahagatena Cetasā vipulena mahaggatena appamāṇena averena abyāpajjhena pharitvā viharati. So tattha sādheti, taṃ nikkāmeti, tena ca viddhiṃ āpajjati. Tattha ṭhito tathādhimutto tappafuḷḷavihārī aparihīno kālaṃ kurumāno brahmakāyikānaṃ devānaṃ sahadhammataṃ uppajjati. Brahmakāyikānaṃ bhikkhave devānaṃ kappo āyuppamāṇaṃ. Tattha puthujjano yāvatayukaṃ ṭhatvā yāvatakaṃ tesaṃ devānaṃ āyuppamāṇaṃ taṃ sabbaṃ kkhepetvā nirayampi gacchati, tiracchānayonimpi gacchati, petavīciyampi gacchati. Bhagavato pana sāvako tattha yāvatayukaṃ ṭhatvā yāvatakaṃ tesaṃ devānaṃ āyuppamāṇaṃ taṃ sabbaṃ kkhepetvā tasmiṃ yeva bhave parinibbāyati. Ayaṃ kho bhikkhave viseso, ayaṃ atipayāso, idaṃ nānākaraṇaṃ sutavato ariyasāvakassa asutavata puthujjanena. Yadidaṃ khattiya upapattiya sati. 비구들이여, 세상에는 이런 네 부류의 사람이 존재한다. 어떤 네 가지인가? 여기 비구들이여, 어떤 사람은 자아가 함께한 심으로 한 방향을 두루 미치면서 머문다. 그렇게 두 방향을, 그렇게 세 방향을, 그렇게 네 방향을, 이렇게 위로 아래로 중간 방위로 모든 곳에서 모두에게 펼쳐서 모든 세상을 크고 귀하고 무량한 원망 없고 거슬림 없는 자아가 함께한 심으로 두루 미치면서 머문다. 그는 그것을 즐기고 그것을 열망하고 그것에 따르는 행복을 경험한다. 거기에서 흔들리지 않고 거기에 기울고 거기에 많이 머물고 퇴보하지 않는 그는 죽으면 범신천의 신들의 동료로 태어난다. 비구들이여, 범신천의 신들의 수명의 기준은 1겁이다. 거기서 범부는 수명의 기준만큼 머문 뒤에 그 신들의 수명의 기준이 모두 지나면 지옥으로도 가고 축생의 모태로도 가고 아귀계로도 간다. 그러나 세존의 제자는 거기서 수명의 기준만큼 머문 뒤에 그 신들의 수명의 기준이 모두 지나면 그 존재에서 오직 완전히 꺼진다. 비구들이여, 배우지 못한 범부와 비교할 때 갈 곳과 태어남에 대해 잘 배운 성스러운 제자에게 이런 차이가 있고 이런 특별함이 있고 이런 다름이 있다. Puna cāparaṃ bhikkhave idekacco puggalo karuṇāsahagatena cetasā ekaṃ disaṃ pharitvā viharati. Tathā dutiyaṃ, tathā tatiyaṃ, tathā catutthaṃ. Iti uddhamadho tiriyaṃ sabbadhi sabbattatāya sabbāvantaṃ lokaṃ karuṇāsahagatena cetasā vipulena mahaggatena appamāṇena averena abyāpajjhena pharitvā viharati. So tattha sādheti, taṃ nikkāmeti, tena ca viddhiṃ āpajjati. Tattha ṭhito tathādhimutto tappafuḷḷavihārī aparihīno kālaṃ kurumāno ābhassarānaṃ devānaṃ sahadhammataṃ uppajjati. Ābhassarānaṃ bhikkhave devānaṃ dve kappā āyuppamāṇaṃ. Tattha puthujjano yāvatayukaṃ ṭhatvā yāvatakaṃ tesaṃ devānaṃ āyuppamāṇaṃ taṃ sabbaṃ kkhepetvā nirayampi gacchati, tiracchānayonimpi gacchati, petavīciyampi gacchati. Bhagavato pana sāvako tathā yāvattāyukaṃ ṭhatvā yāvattakaṃ tesaṃ devānaṃ āyuppamāṇaṃ taṃ sabbaṃ khepetvā tasmiṃ yeva bhave parinibbāyati. Ayaṃ kho bhikkhave viseso ayaṃ atippayāso idaṃ nānākaraṇaṃ sutavato ariyasāvakassa asutavatā puthujjanena yadidaṃ khattiya upapattiya sati. 다시 비구들이여, 여기 어떤 사람은 비가 함께한 심으로 한 방향을 두루 미치면서 머문다. 그렇게 두 방향을, 그렇게 세 방향을, 그렇게 네 방향을, 이렇게 위로 아래로 중간 방위로 모든 곳에서 모두에게 펼쳐서 모든 세상을 크고 귀하고 무량한 원망 없고 거슬림 없는 비가 함께한 심으로 함께 두루 미치면서 머문다. 그는 그것을 즐기고 그것을 열망하고 그것에 따르는 행복을 경험한다. 거기에서 흔들리지 않고 거기에 기울고 거기에 많이 머물고 퇴보하지 않는 그는 죽으면 광음천의 신들의 동료로 태어난다. 비구들이여, 광음천의 신들의 수명의 기준은 이 겁이다. 거기서 범부는 수명의 기준만큼 머문 뒤에 그 신들의 수명의 기준이 모두 지나면 지옥으로도 가고 축생의 모태로도 가고 아귀계로도 간다. 그러나 세존의 제자는 거기서 수명의 기준만큼 머문 뒤에 그 신들의 수명의 기준이 모두 지나면 그 존재에서 오직 완전히 꺼진다. 비구들이여, 배우지 못한 범부와 비교할 때 갈 곳과 태어남에 대해 잘 배운 성스러운 제자에게 이런 차이가 있고 이런 특별함이 있고 이런 다름이 있다. Puna cāparaṃ bhikkhave idhekacco puggalo muditā sahagatena cetasā ekaṃ disaṃ pharitvā viharati. Tathā dutiyaṃ, tathā tatiyaṃ, tathā catutthaṃ. Iti uttamato tiriyaṃ sabbadhi sabbattatāya sabbāvantaṃ lokaṃ muditā sahagatena cetasā vipulena mahaggatena appamāṇena averena abyāpajjhena pharitvā viharati. So tadassāseti, taṃ nikkhameti, tena ca viddhiṃ āpajjati. Tadāṭṭhito tadātimutto tadbahulavihārī aparihīno kālaṃ kurumāno subhakiṇhānaṃ devānaṃ sahabhātaṃ upapajjati. Subhakiṇhānaṃ bhikkhave devānaṃ cattāro kappā āyuppamāṇaṃ. Tattha puthujjano yāvattāyukaṃ ṭhatvā yāvattakaṃ tesaṃ devānaṃ āyuppamāṇaṃ taṃ sabbaṃ khepetvā nirayampi gacchati, tiracchānayonimpi gacchati, piṭṭhivissayampi gacchati. Bhagavato pana sāvako tathā yāvattāyukaṃ ṭhatvā yāvattakaṃ tesaṃ devānaṃ āyuppamāṇaṃ taṃ sabbaṃ khepetvā tasmiṃ yeva bhave parinibbāyati. Ayaṃ kho bhikkhave viseso ayaṃ atippayāso idaṃ nānākaraṇaṃ sutavato ariyasāvakassa asutavatā puthujjanena yadidaṃ khattiya upapattiya sati. 다시 비구들이여, 여기 어떤 사람은 희가 함께한 심으로 한 방향을 두루 미치면서 머문다. 그렇게 두 방향을, 그렇게 세 방향을, 그렇게 네 방향을, 이렇게 위로 아래로 중간 방위로 모든 곳에서 모두에게 펼쳐서 모든 세상을 크고 귀하고 무량한 원망 없고 거슬림 없는 희가 함께한 심으로 두루 미치면서 머문다. 그는 그것을 즐기고 그것을 열망하고 그것에 따르는 행복을 경험한다. 거기에서 흔들리지 않고 거기에 기울고 거기에 많이 머물고 퇴보하지 않는 그는 죽으면 변정천의 신들의 동료로 태어난다. 비구들이여, 변정천의 신들의 수명의 기준은 4겁이다. 거기서 범부는 수명의 기준만큼 머문 뒤에 그 신들의 수명의 기준이 모두 지나면 지옥으로도 가고 축생의 모태로도 가고 아귀계로도 간다. 그러나 세존의 제자는 거기서 수명의 기준만큼 머문 뒤에 그 신들의 수명의 기준이 모두 지나면 그 존재에서 오직 완전히 꺼진다. 비구들이여, 배우지 못한 범부와 비교할 때 갈 곳과 태어남에 대해 잘 배운 성스러운 제자에게 이런 차이가 있고 이런 특별함이 있고 이런 다름이 있다. Puna cāparaṃ bhikkhave ide kacco puggalo upekkhāsahagatena cetasā ekaṃ disaṃ pharitvā viharati. Tathā dutiyaṃ, tathā tatiyaṃ, tathā catutthaṃ. Iti uttamatthu tiriyaṃ sabbadhi sabbattatāya sabbāvantaṃ lokaṃ upekkhāsahagatena cetasā vipulena mahaggatena appamāṇena averena abyāpajjhena pharitvā viharati. So tadāsādeti taṃ nikkāmeti, tena ca viddhiṃ āpajjati. Tathāṭhito tadadhimutto tabbahulāvihārī aparihīno kālaṃ kurumāno vehapphalānaṃ devānaṃ sahabhātaṃ upapajjati. Vehapphalānaṃ bhikkhave devānaṃ pañcakappasattāni āyuppamāṇaṃ tattha puthujjano yāvatāyukaṃ ṭhatvā yāvatakaṃ tesaṃ devānaṃ āyuppamāṇaṃ taṃ sabbaṃ kkhepetvā nirayampi gacchati, tiracchānayonimpi gacchati, petāvisayampi gacchati. Bhagavato pana sāvako tattha yāvatāyukaṃ ṭhatvā yāvatakaṃ tesaṃ devānaṃ āyuppamāṇaṃ taṃ sabbaṃ kkhepetvā tasmiṃ yeva bhave parinibbāyati. Ayaṃ kho bhikkhave viseso, ayaṃ adhippayāso, idaṃ nānākaraṇaṃ sutavato ariyasāvakassa assutavata puthujjanena yadidaṃ gatiyā upapattiyā sati. Ime kho bhikkhave cattāro puggalā santo saṃvijjamānā lokasminti. 다시 비구들이여, 여기 어떤 사람은 사가 함께한 심으로 한 방향을 두루 미치면서 머문다. 그렇게 두 방향을, 그렇게 세 방향을, 그렇게 네 방향을, 이렇게 위로 아래로 중간 방위로 모든 곳에서 모두에게 펼쳐서 모든 세상을 크고 귀하고 무량한 원망 없고 거슬림 없는 사가 함께한 심으로 두루 미치면서 머문다. 그는 그것을 즐기고 그것을 열망하고 그것에 따르는 행복을 경험한다. 거기에서 흔들리지 않고 거기에 기울고 거기에 많이 머물고 퇴보하지 않는 그는 죽으면 광과천의 신들의 동료로 태어난다. 비구들이여, 광과천의 신들의 수명의 기준은 500겁이다. 거기서 범부는 수명의 기준만큼 머문 뒤에 그 신들의 수명의 기준이 모두 지나면 지옥으로도 가고 축생의 모태로도 가고 아귀계로도 간다. 그러나 세존의 제자는 거기서 수명의 기준만큼 머문 뒤에 그 신들의 수명의 기준이 모두 지나면 그 존재에서 오직 완전히 꺼진다. 비구들이여, 배우지 못한 범부와 비교할 때 갈 곳과 태어남에 대해 잘 배운 성스러운 제자에게 이런 차이가 있고 이런 특별함이 있고 이런 다름이 있다. 비구들이여, 세상에는 이런 네 부류의 사람이 존재한다. 11월 30일 아침 독송 마칩니다. Sukhino hotha. 여러분 모두 행복하시기 바랍니다.